Tapuki afia tai ha mai. Tapuki whae whita kune watataha i ki tau tōru. Tai mansa matai. Tapu atu ki he whahou. Tapu atu ki he whaamiri honu katoa pē. Tapu atu ki he whaifkau maharoro. Au mai whaifkau. Tapu ki a sepi kau mai toi ngai whanau. Tō boi kau mai toi ngai whaamiri. Tā mua ke whai ai lotu ai whaamiri. Whiwhi ai whai ngā maari e koini. Kene whaifkau maroro, me whaifkau. Ke whai ai lotu ai whaamiri. Ke whai ngā maari e koini upuruane.
whaifkau maroro. Mata e tau, o whāmi, maro. Maro. O mata e tau, o whāmiri o e pong ko ni. Pong whaosi, masi whae whitani. Aga tau hiwa i ono whaange au o e himi. Whānoa noa. O whai fūfūna ki pēa e pūre au tua. O e fū misteria talu mei mua ai mua. O kune kofu a ki ia ha au pōri whau. Pea ne heka he a whā. Mohala he pe au. O ku whai fūfūna ki pēa e pūre ai tuku pea ko ko tonu o kulusa pe kau a pe aloi ko tai vasi tai lotu e kai katoa ngaia papala fu ala salosi monofo fie kaia o kune ave aile kai koko pe mai ha ao oa e tua tamaki o pau ke whai pea tō koe koto tā kuaki ha kovinaia e talamuka mahi ai lau mokona oa ke whisi pe mofua kai whakaofu ofa Kamaro aki mai ka aoa e tua tama whaka konga pe, koe uhi ke tau tui. Ko hono aalonga pe, e hā kotoa a mui. Koe tufonga, ai matua koe tau mauhi. Enki o kutu ai maue ia koe ai Wako hapa kakakona
ai hono pai ke heka. O dai mancha iaiu mataere. Matamu ke whahu. A mai o motua e ke whanau. Matamu ke whaitikau i talahi. Kau whataha i pong boen. Sa me tolu wespa. Ange kono whakatau kai ki tau tolu. Sa me hola te vita mi kono poha ko apsau me. Ko mamahi lahi a te vita. Mutu puangi. Ka pau na kono piri. Na e kumi ki hene mohui. Ka ko hono kaka no mo toto pēni. Hene whainga tahangi au i kai ke ala. Ki hono poha. Ane ke lono lahi pe. Mo whakatoa meri. Ke tokoni ai e ki. Ange e koe e poha e vesi. Tau kei whaka otu mauki ki tau tolu. Mo tau whanau. Mo tau toto. E kuau ke more ai amana ki ia. Wala poha ki tamai. E pehe. Tama te e tamai e poha. Whakatoa lahi oia honi. O ai more ho amana ki. Whalala. I whakatau a tāina ai e. Whewhe ho o amanaki he taimi o hu. Whainga taa ai. Ho wha. Alo ofa mai e. O taria ki mau tolu. Ho mau. Ai mau tangi atu. Whakatapoki ai mau whanau. E whai ho pina mai. Ka whawhetai. Pong eni tuwa e amanaki ai whamiri. E whai e whaheke heka si whae pitani. Kai mancha ila iu. Kohi koe whatongia kone whia. Te kurao hana whatongia. Te kukakanta whatongia whamiri. Kai ngā. Whawhikaua mō siasio sopo tāwha. Ka whawhetai nā iai ha whae pita pehe. Ke tokoni mai. Ka koene iheni ko whakakoroa ke whamiri. Pe neongo kuo hiki ai kaunanga me he rotoronga whamiri. Whawhetai peke he eiki mafi. Koene kei omi iwi, omi mama. E whai aki ho tau whatongia i he whanonga o tau whai i taimi. O pirikimi, o whai e tae mansa i lai o mataere haweta. Koroa kua whake o tua e kone tō atu. Te tau roto. O tua ko e mau tamai tae ngata. Tamai lau i kuonga ko tamai o whanu i e alo ofa. Tai ho maurau maari he mau whanonga mai. Te hoko e taimi e ui ho kaunanga. Kaunanga nane mou i ake pēa e a Fiona. Aho mo e pō tangatanga i whare ki e whanau. Ko uhi ko e mahu inga. O e whoki ki he eiki. Te mau ilo he eiki, mo ui he eiki, pe mau whanonga i he eiki. Whawhetai he eiki. Ako nā ki lelei. Ai tangatanga i whare whakalau maari. Pe a o ge fai whekau mo sias. Ai ne kei mo ui aki ai a Fiona. Whawhetai. Whakaroto lahi ko omi ho kaunanga mau whoki peki heiki. O koe uke whai ho mau whakaroto lahi. Whakameri no. Whakamama. Ka mau mo ui he ofa ai a Fiona. Ko more more ala a Fiona. Ko e mau a kere sine family. Mui mai sia si. Ke whakakakato e whatongia. Ki si whae pitani. More e kakai nā mau whapalala ai. Toi pe a Fiona koe maka lau i kuonga. Mau roto e o tua. Hangai whaponga mai. He mau roto mo mau tau tapa. Whakawhetai nā ke whaki mai hakaunanga lelei.
Pe hoko koe whaere rei, whae fita. Whae nei mo uia ke a Fiona. Kuku mai e sipinga, pa mo e ako nak whakalau maari e. Sepi pa mo e whanau, ku mau tolu ko tope. A fo koe ni. A e teo ke mau mawa e mo se o kaunanga. More ala Fiona, ka poa ki mai a tangani ka tau punonga mo hoa Fio. Ia haua ko topa ke whai e whakaheke heka. Kake he, more ala Fiona, mau ato e whamiri ni kātoa pe. Ai whahu, urumo tua mo e ongo whamiri. Ka moki mau tolu ko toa pe. Mo lot mo whawhetai e ni a si sukarais ko aro ko mau whamo ui. Mau to mau ke rongi ke tāla Kalistiani oua e lotosi Neongo homo ua he fu mamahini Taui ho loto lahi Tupu ho ilifia Kei satai pea satai Teki liwaia Kalistiani o puta mauilang siata pare tua ke ta falalai tai tau ke ta hanu pe whakatua kovi e gai toha manu kai tene a fio i anu ki tawa oku ta mauilang isia ta pale Oh
si ne ongo pe e mau mau he tau he ngou e anga. Mate ai whanga manu mo le whalala anga. Ko au te uloto lahi, ko au te fie fia. Kei sātai pēa sātai te eki liwa ia. Le ongo pe e mau mau he tau he ngou e anga mate ai whanga mano mo le whalala anga koa te uloto lahi koa te uwhie whia keisa tai te asa tai te liua Oe keresia e ki ko sisu kalais. Mo ofa ai o tua. Mo peohi o la mari ma oni oni. Ke ia te ki tau tolu ko toa pe ia o tangata. Amen. Kore peke patapu atu o whunga e te whamaro o whunga e kupea unotua kau mai whamiri e whamaro e whakau maroro ai whakau lawa o tau whamiri e pumpuhi e koe takoni mo lotu rere i ko whai mawa e pia mo e si whai e whita koe whanganga Maro e whakawhainga maari e. Taimi, me awa mai ke whakawhakatu e tau rotu whamiri, whakawhakatu e whamiri. Lumotu a, ka mai, si tau bui, nau tolu ka toa pe, si ngai whae, whae a whamaro e tau rotu whamiri. Koe mōni whaifkau, koe mōre nea matai koroa, koe more osi, koe kua whanonga pe, kai koe whoki mai, koe alu e. Whoki ata ne he whiawhiri e whamiri o sia hifu ke ki tohi ari sia te lasi, kau ngā api. Koe ne whaka anau a moisi e ne manatu ofa mai. Te sio i whake tohi koe koroa ko toa pe ia hange koe lotu ko whai. E si mo uia mainsa. Mautolu koe ni whai kau maroro si whamiri a sene wailala mataere. Si tāno ai maurawa mai. Nai hange pe api ni a koro tau maro ia. Si whamiri ko e nio, sene waigala ana si awhi mai me lolo harai walu. E tauhi pe mancha e apini. Ana uo mai pe unga mai o ako. O mai pe unga mai e toki maa ngai whainga maari o na wiki ai. Kumi ngai api o nau toki o ka koe apini. Whae lele i. Sia e ki tohi ali sia te pene pe ka no ai mansa pe fine na i kai ke wa ko via mo ka na api na ia e ta apu ki fa tu ai ko ofa na ia ki ko nga ko na ta no ali sia te pene pe na ia i pe fa re ia he ngai pe mancha ke no foi si sione ka foa ai sak fa e fa os un autor ko do bene a we
Nau tolu ko toa pena kai mau han au kapina na wafu mai na kalitari te mansa ya. Me feo ma pe ki tau tai a mo ki ngou e sen vai la la. Si tau ya ki pe. Fe fi de lei. Malo vai fa malo ro. Ya mai ko ka ka ka. Ko la bene ku tu pe ka sepi. Ko pa tu pe mo fa na o. Ko ma si ofa ko tangi mai ni ko burina. Rete ka ma to mai fa na o fa. Ko fa fa pe fa malo la vai tau family. Pigi fai na mare ko ni, pe tau fai lo ki, mo tai tai e pe ki si asi. Malo bit. Malo. Que vai ficar olá lá bem vai te lavar o pai é bela que bom como realmente uma lava de mal não é
Sale a ganar. Creo que ganar.
Amusia. Se mancha. Cuando joven, se alcanza aquí a un monólogo.
Toa te kakala se fine, malo si tui. Malo galang-lang. Kau kapil dia gua get. Kau kapil dia lagi get. Lo makan dah. Yolah ni malo. Tala pefe finir no aho. Que toi loi. Io, calo e le pequia, mo fra o fa per natura. Io. Ko peke tahine aho. Oi, pai te kanti ai a pare ha pai. Mana di tuna. Ko ia si feinga mai. Oi anga e te na no. O me a kotote a spin ai sai. Me caro.
ke lava malo no te. Si que un caufa de que talanquia. Ofa. Ofa. Me cabe se mai pe. Fai na ta tu tu malete. Ya le pe mi tu fi. E ko fai ni que talanquia. Vale, woman. How about that idea? Con có phải không ạ? Lu buana. Thế sao vậy alo nó là cái không phải phi tuổi gì hiện nào bay lộ tuổi. Anh cái lúc được có cái mẹ này mẹ phải kiểu bố
Mata ito ini, patang na. Tik, mutuk. Sama ito yan, ito yung gusto ko yung kahit sa akin, tingin tayo kino niya. Tayo mo nakikinaw, makape aja. Digamos qual? Malo si mundo fofoteado. Não vou se ver lá no tá. Sempre che lì mai piano buono chi. Sai che mi ha mai sei che tanto Pepe che sei. For offer. For offer kakai ai ki Masih lalu hal atau mami osoi mau. Jangan nanti aku itu tuh. Tonton peko ya lo pergi. Vine tapi mau. Io nenai. Pergi Saya kita. Io baita. Me più felice. Nata che si ha nipote. Saya wala kini Koi tanto la. Mi amene wala dia do kama wala. Oh, che? Ai hai me ko vita. Sai. Iya, pakai kue. Sekarang mantap, dia. Kompang mo ko na. Fai toa. Mome mai ki ha ka ti ha wi. Iya, tu atake. Che fai lo. Io, ma lo senti. Quello che viene che dai che ormai è fatto. La mattina. La mai che poi da come peghi di lo fare. Vai pagar um pouco. Ah, não fai loto. Fai loto. A matar lá e pelo lá, eh? Ah, está botou a terra lá e lá, Agora vai ter água lelei e vai perto. Não lelei. Ai, como olhe. Toca que te faz, toca que ha ngai bonu. Tao e te whana, makapuna. Lahi e le lahi.
sa me nga polo polo kundi. Maulo to. Nalau ni, me mai ki me mai. Ah. Ta ko yo men ni si ati ta ta ko mai ka ki ya. Abu mai na lai ya. Có quên. Porque eu sou mais Mune whawhainga maari e hoa me moia. Whakapatu sina lauri. E kia hoe. Whakapatu kai mansa ilayu matai. Koke toka i api. Koke whakatata ai mai ki tauto. E mo siasi ke o pai. Whakapatu ki he whahu. Whakapatu ki he ulmotua. Whakapatu ki he onga family. Whakapatu ki he whakakausea. Hapai. Te ki he whakakau. Moha whakakau. Ke kai ngā maskawa ki on kutoa pē. Ko e pompong pōwen ka tik tautol. Pe moi siasi. Ko whātātaha i mai ki tautol. E tae mansa. I layu mataere ke no loto pare. Ka kōkore atu mau kirikiri. O mua whangamari e ke whātau whamiri. Tua whāta. Whangi au muhi wango furu maa fitu e whulawhulaimi. Whahiwa fitu. O kua ia pureanga ku te upe he mamao. Koi pureanga ka whakawhakau. Hono tui ko lami ko heka ki ao. Te a hao fia ni ngā kau. Koi pureanga e nuku hau. Oi koi pureanga au hau. Ke teu lau maari e na ko wawe talu ki te. Maranata ko hoko mai e hau. Pule
tere fua e loto e kakai. Pea o ai ho e ki o komi hako uri. Ke na hunga e fufonga o lami. Motu ko hiki alu hifu afonua o ngangana e fetu rangi e si kakai e feinga holo i e more e tuunga e falala yo na ulau maari e tai aonga e nau whinga koe whaito mui pe wo osi pe e taimi tari hu na nau toko mate ai pe o nau ngahi lau maari e pei kai lava e ni ke ririu koe pureanga e ni ukhau oi koe pureanga ukhau ke te teu lau maari e na ko vave e talupite malanata ko hoko mai e hau soni me tahape ngai folofola manako e whae koe ni koe sa me hiwa ngo fulu sa me hiwa ngo fulu tahai e sa me ulau maupe e whae koe ni o whae ake nau whamili i ko koe ho mauno fuanga i e tou tangata mo e tou tangata te ki whakatupu anga i mo unga, pe whanau i a mamani mo e whanua, i o talu me i mua o lau i kuonga, koe o tua pe a Fiona. O ku ke whakafoki ki he fua tangata mea vai vai, pe a ke pehe hako a ta maa foki mai. E koe tau e afe i o wakai, o kuange koe ane afi e ne o si, pe a fo i wasi i he pouri. O ke awe ki nau tolu hange a vai wha, o ku hange ha mohe o nau kotoa, pongi pongi, o ku nau hange ha mukai musie, pongi pongi lanu mata mo tere wave, e fiafi, tu si ifo pe amae.
Tapu ke a fioa e o tua mawhihi. I o tau loto ngā. O tua koe tamai. O tua koe alo. Mo o tua tau i ko lau maari e maoni oni. Ko tapu atu sina lauri. Tapu ke peki aha. Ta ini ko tahe mansa. Ilai u mataere. Taranga tae o whai ki tua mama watu. Tu mua kawa atoa ke taka whatahape. E whakatapu kakato ku ke kamata. Katape mua mo ku ke whai a. Whakalaulau noa whakaos. Ke whai o whaanga e sia si. Iono loto whare. I e pong pong i whakakoloa koeni. Koe whae ni ngai sāme. E koe taraloto koe e whae koeni. Koe ne nofo toko taha koe aho. O kune lau pe sāme ua tolu. Ko ku tau hia si hova. E kai te umasiwa. Pea ka hoko hawhai ngataha e whamili. O kune ui maa sepi mo whanau. Pea ne lau mau loto pea e sāme te au ataha. Te utangaki o kumataa ke ngai mo ngā. E hau mea e hok toko ni. Pea ka whai e nau whamili. O kune lau e sāme hiwa noa. Ke whanongo ki ai a sepi mo whakamoko puna. Ko e ni ho nau no fuanga. Ka iai haa ho peheni. Ko nau no fuanga. Te nau maru ia si hova. Ko e ni a no fuanga e no fuai e whakamaka puna. Ko e ni a no fuanga e toulua i o mo wako. Ko e ni a no fuanga e tu maria e family. E taimi lahi. Ko wha mei maa we lau mauloto e whae ia koe ne ngai sāme. Kau tanguto whanongo. E ku mahino kia te ahu. Ko e konga whakaosi osi e ne mouhi. Nai kai toi nofo ia kia tohi ke he. Nai nofo pe ia e wholofola e o tuha. Ui ke ua mei heni. Ko wafe mai ai. Ma pōtala noa. Tamai mansaha. Whai whekau. Kai ai mua haku aho. Ta kou kore atu kia te koe. Kai whai whekau koe te ne malanga i au. Pea tuke ne malanga i au. E sāme ni maua. Pea koe veswalu. Ka ko au te ui e whare o tua. O hangea fu o rive lau maka. Te u whalala ke o whae o tua. O lau i kuonga pe tupu tupua. Koe hanga ia e whae koe ni. O whakamari e sāme ulotu aki e whamili. Koe sāme e wholau aki. Ka ko au te unofua we whare o tua. Sepi mo whakamoko puna. Whai o mau whiri e ahoni. Ka ko mansa. E nofo ia e whare o tua. Ke angea fuori me lau mata. E ko manu ia e o whai o tua.
He ko kafo no lau maria o na he o whae o tua. Pea e piki a ke ai o lau I kuonga pea tuputupu a. Pancha mahalo e mau whekau ma mau tolu. Mahalo e mau tāpuaki. Maoni e lea. Ua more matai tofe o alo whaki elo tu. Ua motu e pau turiki. O e kalasi a ka aleri. E nai unga mai toko ni se e tuata. Risia te kau mai ngai whamiri. Ke malu malu ofa. Moi malu malu tauhi oi. Oi whae koe ni. Neongo e nau kei tupu hake. Neongo e nau kei mahalohi. Ana e tuu pia mansa. Fei mea toko ni o tari a ka aleri. Ke whakamahino. Koe ne mo uina I nofo pe e a sātai. Pea ku whiunga pe a sātai ia. Ke ne whakakoloa ia neo moe ne vai vai. Mansa ua whātu e he se totalahi. Pea moe se a sihi. Kai whe. Ai lau Marios na lauri. Ko matai koloha. Ta ke pere aki. Na ke lau kau aki. Ie whare lotu whakamana tō te au ni mango furongo. Tau hange pe moe keresia au tua kere whakanoa ki mou tonu sepi ka au mai whakamogo puna. Te ke whai whakau sea. Kau mai ulu mo tua mo family. Tau hange moe lang o tua. Ke hi fo mai. O whai ono, whakawhea o whai koeni. Ka tau ka hoko ki sai one. O whai a ono malanga I. Pe tau tuku ai a whakawhetai. Ni mange au whango fulu mahiwa fulfula I mi. Ni ma whahiwa. Ke heke ua whipe kia te koe. Koe kuhori e moe kutoe. Neongo koe hala, fau I e whai ngataha. Ha mea pe te ulawa, ke mau ai koe. Mi mua o kui kai halafi ke whai ngofua kai haufi mai koe ofi ki hafi ke he ke ulawe ai ki a te kohe Oh
tatau. Ki o fofongana loto tatau. E sisu ngā we mai. Ke mau tafe sinoi mai. O wofi o fiai ke te koe. Ke whakaofi. Hoku kolosi e te ufua fie maari e. Ke wofi pe kia te koe. Maf. Ai tua kutua e mau falala. Ai tua ku takau fi mai e taimi o e whaingata. E koe o tua lahi a Fiona. O ku te ki hata e tatau mo koe. E o ke kau mai he mau mea kotoa. Ke whakatu maari e. Pongi koe ni kua hopo e la ki ta fitonga. Ke tala ki e sopu o tau whaha. Koe whae koe ni koe uloi mama. Ke tala ki e sopu o tau whaha. Koe mama e ni o e whare lotu e te au ni mama fulu. Kua tau tahu. Kua tafu ki e whanga ko alo whaki e lotu. Koe lau whakaapapa, ke whewhine lau maari e rei koe ni. Ke whewhine nei kai toka hono lau maari e hauri. E koe ne mea kotoa peo ku whahi. Koe whai pe ke fie fia. Koe whai pe ke maafana. Koe whai pe ke whekita hono lau maari e. Koe lau maari o e a Fiona. Pea ku mau o ngō ia e o tua. O ku takalangi o mau aho. He ngāu e mo lotu ai whae koe ni. Mau whakawhetai atu. O ku langi maari e aho koe ni. Mea mai ai whai whakau sea. Me vai whanua hapai. Ke whakamooni pe. Ne whetoto hoi e no whakau ngā api. Koe whemoi aki. Nei lere i matangi. E nei whai e a Fiona. Au nā tau.
Tana e whetau hiaki ai mo ui. E no fo e kolo e kini. Te ko e whewhine tau i wahaa. Nā ne whai e mea kotoa pe. Ke tonu ki he ongo whamiri. Ke tonu ki a taha pe. Ke tonu ki he lotu. Ke tonu ki ono kaunga api. Pea koe tala whakamahino pe ia e wholofola. Koe au pe o to lau maari e ki e a Fiona. Pea koe mooni e mooni. E tonu e te tauhi ke taha kotoa pe. E nai kamata ia mo kohe. Whakawhetai o maulau maari e pongpongi whakakoloani. O ku whakahino hino ki mautolu e whae koe ni. Sia sopu o tau whaha. Ko tau no fuanga. Koe api o tua. Ko tau no fuanga. Ai ta whaaki o si hoa. Tere e tau moui ke whiunga mo api. Tere e tau moui ke whiunga mo ta whaaki o si hoa. Pea koe mea pea na ne uki ai e ne whanau. O kui kai mo ato no fuanga ia kumalu. O kui kai mo ato no fuanga ia kutu maari e. Ka koe o tuape. E ko sātai pe o whiunga mo mau wai. O tua mau whawhetai e mau hapae pe. Na e mo ui o mau rotorotonga. Ne ongo si. Taki loi mata atu pou mo e whanau i he o tumuri. Kato e whewhe. E ku pure ki mautolu. E tau e koviti tahi wā. Pea ko mautala ko e whio whaaki a kakau pe. Ko mautala pe ia. Mai mau sio mai pe me ngalu pe. Nea mo e mau whiewhe ki taha. Koroa pe ke whiau taki o mau rau maari e o whae o tua. Mauhanga te o tua. Ko wia ko si sepi o taha. Tau mai whanau, ma ki whangamanga puna. Na nau whai o no tauhi. Na nau whai o no tokangai. Mau lotu pe o tua. Nea ma whai ngata ai aho. He tau maani ko a whulau ki tua toma ke toi whoki mai. Ka koe whulau e. Koe alu ia ke api. Nai nofo viso ne ki ai. Koe api e tamai. Maulot pe tua, tuku hanonga mo fie mari e. Hifo mai ho alo wha. Whakamanatu ke te knau tolu e ne ngahire ha. Pe tuke nau nofo mauai. O mo uiai. O laka ai e whanonga. Pe tupure ki nai. Whakavitai e pong pong koheni. Mea hene tahine ko sina lauri hi. Ke whakailo ngai. Koe whae whitai ni asiasi. Pea ku langi lagi ia e aho. Koe uhia. Koe ne mea he nihi. Pea ku whakawhitai e aho maulau maari e. O tua koe maulotu e houa koe ni. Koe uhia koe whahu. Mono whatongia. Tawange ki kei whakalangi langi he a Fiona. Tāpua ki maho kaunanga. Pea tu ke hoko. Ai ne whakalangi langi he a koe ni. Ke whiunga mo e aho. Pea langi ia a Fiona. Toa mauhanga atu ki o a whio. Ko ia koe ulumatua ka mai whamiri. Mau hufia pe ki ho a whio. A whakausi e. Whaia nau teu. Omi pe ho mau whiunga. Ke whiunga pe mo mau masivaha. Pea tuko e aho. Ke alu o whiunga. Mo e langi o e a Fiona. Ko haa nau whatongia o whai. Tawange ke kau mai o lau maari e. Whakatoka maari e mea hono katoa. Kai sila ki vai pea uringa holo e aho e tahineni. Pea mau fia kotoa ai. Kau maa ai hoi fua mai alangi. O tua ko se tua taha e mo sias. Mau hanga pe ki o a fio whai taha pe keina ki nau tolu. Tuke kei hoko nau whatongia whakalangi e ao koeni. Teu mai mohono malanga. Ke kau ai e lau maari o e a Fiona. Tua mau rotu mai sikeritai lahi. Teu e whakaheke heka e whulau e whae koeni. Ke kei kau ai pe ho lau maari e. Whakahivi a ia kou ia koe whatongia o e aho.
O tua mau tua ki mau tolu e pom ko eni. Talia e fei lau lotu ko hake atoni. Mau kore katoa ngai malo hini a toa isko e aloko mau whakamui. Amen. Mangeau mao no fulfulai mi ni mano au no tahapi ngai himi ai fai ko ini monu e ka kwa monu e tau mau hai ki ofa o kutari e tau lotu kau e tau mea kotoa o wai tau mamahi whakaha ke o tua a lua to te kaki tene kau i ono fua ai fu mo wa tene ala pe o hiki li fa ki ono uma tene toho pe ke o fi au pe ono mama tu to tonu o malohi fai mo fua e fai ngata
si, wai o ai, awe gesi isu e. Ko tau mai a mamahi, tala ki o tau ke te. Ko tau takanga hena ku tari ia. Kene fua o ka venga, whakaai o mawhatia. Jesus Christ. O whalaia o tua koe tamai mo i wheo hia lau mai e maone ni. No whumaua o alo o whai a tanga mamahini o whai pio tangata. Amen. Tapu ki mafi o i whakatau mafi. O ku mafi ke whakaauha. Tapu mafi ke whakamohu. Ai a kune tauhi. Ai tau tangata talu me aho. Le whai ho na whanawi. O au te aho muto ai ho tau la. Whakawhetai, he nā re whakakoloa te tau hiwa no furu. Ka mau taimari ai. Me kai whai a hanu pe la unga. Te ko tau tala wha unga talu me he kiru. Te ko hala ne whalo. Ka whakawhetaki anga e o tua ka motanga. Pata kuatu sina lauri. Me hou eke o whare tu roto. Pura tak kalau mau tu, dapat tu tadi fakau tahu, tapi fakau saya bahenga hapai, kita kuatu kita mua, tapi fakalan lang yang kuatan dia yang okey hai fatu pemema apa kita tu fahalo. Ko umaru ia, mo apasia ke huekina, a wharonga eiki, o kure pā, te ue whurau. Tapu ke he koroa nei whainaki a te manawa, ai whita kua tau. Ko mea harupe kai kotane, a ringa roi mata mai mehe o pe. Ka haro pe mua e hawhanga ka ua toa. Ka heke mua he ngaru. Ngaru tare e tua o pe. Uhi koe aho pe mohono alua. Na alo e aho i hono alua pe ake e matangi o taka. Pae pe au me tua ngaru. O ka hoa e mau anaua. He koe ne lewe he koe ne osi e. Koe fungadi matai koroa e ahoi. Le tumu ke te iha ngahi wholafola hea ngai rotu. O kau kakau. O kuna hike au mataki roa ke uru. O tau whala i tua paitoka. Te atai maari e ai. A loto whreni. Me pehe. Ke whita kuto tau. Ka kofua maalo atu. Te whikau. Pehe ke siasi. Yo tau tua, alo to friend. Hake pe angai pe auto poso o le lokila mo vai tua. Ai feo hi pe ho fani na fai. Ano hike ha fe tau i fa eu tau te ani manoa. Ko fa malo. Le me vai fa a ka u ta. Ko le mo ma kuti. Pa ta te fa malo. Mai a te na lauri.
e whakiki e whaikau ma se prata ma kaino. Mori pe ko e pongpongi whaasien, o ngā i whamire se asi, mo e whae fitani, ka koe wā skola whakia, o e whare whamanatu te au ni mamu. Mao whataonga pe ki o tua, ke whakewi, ko hui ko e patongia, e kai tupu ai, ai lotu pe mo hufia, ko hui ko e patongia a koeni, e koe whae koeni, ko ne tatau mai ke lotu whare sesi. Tupai moa ka watoa e whakamaro, ki a tupou, pe e whoki ki a baptaiso, ki he i kare ki Amerika, ai o whātu ki a mere, pe e whoki ki a Vaipupua, pe e whoki ki a Lupe, ki a Australia, pe e whoki ki a Scarlett, ki a Aotearoa, pe a Mosepi, ki he tau, ia mo e whakoloa mai whae koeni. O whalai ate se asi ka te mōtō. Kia mōngu, hai te lensia mataere, whawhungai, a whanga makapunanga no kotoa pe. O tui lai e se asi, koe more, ka tau whawhitai pe. Ko sātai, ko ia pe tau whakakakato, i taimi pe. Pengi no ate nonga pa whia maari e, whai pe alo tu ia me hufia, me whare whamanatu, pe eke whanga ko alo whaki alo tu. Ko tau whatungia pe ia, ko tala lelei, ai o tua uni whakama tau tōru. Le velema maranga te taua. Watau pusuna mari pekta sikio. Ano. Robi whawhenga maari e te hara, o koe nabu ke ana koe tāki ni kātoa, ai ue. Mereto, sumai o ano koe suma. Sai kuna kua tāko, kua maku kiri ka tā.
Itu pipe cuma ni. Iya, o ki te ke tu ha ka mansa no wa no pun ma ta ano mansa ka ma mo ma fa o ve yu be o va de be ma don tu quay xe ai cô mà lo ai cho tôi cũng mà tên này ở trên tay về tay lôi tội luôn mà cô ra sẽ tìm được Io, dai. No,
la pe mo la. Ya tu pe ya. Iya, tak. Saya tekan apa? Apa mai te ko fon ko ke pai lo to mo tia ai ata mo tia ai te mai ke tau ki ka ri ko ai wa ta ta ngau ngau la boa e ha wa le ma lo pe lo tu ngau ngau a lo ba ora e te tava ni e fa su ti a pe au
te whakaonua. Koe angelo ka tahi te langi. Te mansa. Masa ki pe, mole mole. Tang jang ngapu. O kalahi asa koe. Tara sama. Hello. Cả cái nó phải người gì người người pha lắm có bị ngu ai muốn ngu màu tôm tôm tạch phao tay phao có làm ngon cô có pin tao nhớ là pin của mình có pin phao là vì tay muối
Mai ni kan tinggal sana. Lalu ini kita. Dia macam bayi. Kaya kau lihat minggu tak kau bingung. Sai, namalo lah tu motor. Motor gua imunin, malo mo, mo, motor ini mau sai tem, lavalere pe amansa no fai, mau tadi ke time que mau fazer outro, mau mala, mau fazer o motor, não foi muito lá que voar o mai, o fez Maria que o tal lavalere pe tal tava na fai, o fazer o motor, Jual dia ai, malo, muy. Io te caia aqui. Si fai badonia.
na puke ata. Ewe. Iya, Balanga ihe. Yo kato ko he kata ko. Bebe ya masi. O masi o kitu ko ke he to ko ali. Oya. Pai ai lo que tu ta a ver lo que apo hape mo fulu que ta hawa. Pai ta kata kai. O ko te ai ko ha. Ai ke ngari ko kine ki ko. Ko te ni ko. Ke ila me de peto ta. Abe. Ai ni mama ke tu. Ya ko ko ya na. Ha ha ha!
ke afio ai to tahai o tua i tau lotonga. Atakua tahini. O kune whakatahtaha i ai ki tau tolo i he aho koina. Ka tuku mua ke o tālaho whanonga. I he ki mata o se ini. Tau maa ana maumi. E ki whanau a one lani. Ko maulele mai ai he pompom koe. Tahene lope. I kai ke ai ha mea ai ai mo ua. Mauloto. Ke mau mau. Ai siri vā pia moe koula. Ka ko mau masi vā. Ko ki i matala i akau pe. Pia moe ki i la i lau akau. Ko maulele mai aki me he api ko hawaka o tua. Koe omi pe ko lango maki. Ki ho whatonia. I he ui. Ma on onya e ki. Ko hoko ki holo to whale. Ma o whalahi atu kia te koe ka umae toi ngā whanau me o to muli. Pia neongo pe whewhe se mau whekelei mai. Ka ko mau osinga maa dien. Kai ke toi tuku ha lelei. Ke mea mai pe toi toi pe a whanau. Lewe lewa e whahoha. Tua au whātu.
Ai mahai no whakaika. Mui te peito kaia. E anga no koe kolo. E mausa te tahi. E pongpong koe no. Mausa te tahi pe e me a kotoa pe. E o mai tai fie mama e me wha e. O mau. Tui te ke a kona. Ai a kono ko kala. E ne se ke kakai te sawa nai ka. I fia mawai te. Lotu tai tuku. Koa te tani i mea mawai. E koe tuku unia. Ai a tua mama. E te tau tō. Ia talaisis. O kataua ke te. E toki o atu. E o tua tō kai nana. Ai whakakakato. Moi whaka. O ene ngā tā pua ki mo me alo o ka. Ai au ki tō loka i whakakato ke te rei. E te kuto me te kutoa. Ai o si o whai o ki o pōnga koe. O se i mo amatau me. Mau i o te. Ai o whalai a pine i ki a te nāma. Vere wa malaka. Koe no patata pe a matasa. E mo lava me ia. Kita mau lawat Có nhiên tính hẳn cho nên
Kita memang cuma kalau masih mau tambah gigis sih. Mau tambah lagi kecil kita. Yang si ilo memang pakalang lang doa. Yang kita aku. Yeah.
Poia pule anga o ko te upe mama o koe pule anga ka whakawhako. Ona tui koe lami kua e ka kile au. Pea au fia e te kahito. Koe pule anga e ne aku au. Koe koe pule anga aku au.
Sai quando eu vou treinar aqui. Oi. Thank you.
Mau. Pero aja. Kiri olu lagi Mau tahu kalau. Iya, mama fa fe unga pe ya. Iya. Mama fa fe unga pe. Iya. Kiri olu. Teme ale. Iya, ko unga. Que kiri olu mo me de. Papá, que tani el mami. Como ada dia nak cakap. Yo. Iya, aku tu mari. Mari mai. Mami. Awak macam mana? Alam ni. Dia nak kau ini lah. Kira-kira dia pakai. Con mau ai que voy para.
ia kutui pe ki tai ki ate au, neo ngau kua pe kia, ka tene mo i pe. Ka ilonga ai au mo i mo tui pe ki tai ki ate au, e kai au pito, tene mate, o ta ngata. He kau ilo mo i a haka koe li, ka tene tuku mai, ke funga e whapi mui. Ka hiri hoku pili, hono au ma pe he, ka koe ai pe haka kano, te wamata, pia e oha, ai a te wamata ki ai, o me kau moau, te a kaho kuni mata, e sio ki ai, o i kai o ke he. Nei kai te tau hao mo ki tau toro, ha mea ki mamani, ke hi foke e kai te tau hao, ke alu mo ki tau toro, ha mo mo mea. Ko si hawa nane e fua ki, ke ko si hawa ko ne tō atu, kai mahalo ki ai e, ai huafu, ko si hawa. Polgloimi, e kamata ki tau lotu whalau maari e mōmongeni. Ono ni mange au ki mo fulu maa whae whalawhala hi mi mo mea hake ki tau hiwa. Koe hāngai ai kapai kofu hine hinana, te alofi o langi, ofi e afi o angaka. Se tātanga e na ia, mā te aki o eiki, ono kau ngā mamahia, te whekuki mo i whiri. Lahi whaua ho maungo, i kai awa e nau whai. Tau, muito fulani.
wano ea. Koe kowe kuhiri. Koe pea e fia. Te whea mo e ki. Whai e aha nau whawhanga. Towhai nau whukuroa. Holo nau loi mata. Whaka inu ni wai o lau. Whakamanato e teki mau tolu. Atua soa tani.
O sali o te a. Ke ave ha maa oni ki lai. O ilai si ha ia. O sali o te a ki. Koe tangi e a kupai. Nā whai e ilai sa. E ku tamai. E ku tamai. Koe sali o. Koe tau sali o. That is me. Koe whai e whitai a. Koe pongpongi. Te tere e nā whai ange. Koe taku o pehe. O mau santo mua. Aku hae a kau i hana fua. Me ahi le ko singa lori. O loto kola mutu ai. Fiela kepa. Kotu ai kata nei. E hugei tō e api ko lua pia po. Ke tala ki mamani. Ko fuhi a po na e ua pe. Ai whanau tama e lai o ne. Ko tau pa hau tu po pa. Pada pe tu lea. E whanga kai hai lai o. Koloa ia. Ke whanga ia halo whaki. Mai lotu ngā onioni a e awhion. E henia ia taunga pen. Ako e te au. Moi family. Whakamohani. Kawa atoa mo kawa koura. Ai monu. Moi tāpua ki o whangai. O mea ai hene a sekretari lahi o konfeni si. Koe loto ea. Koe hoi hua tapu ea. Koe hu o hai ko matala tamata. Koe kaunga atu tonu ea. O tae mansa. Koe pae pita koe. Ko heha kapa te tue ha aua. Ko langi ko toa. Langi a sio. Tari tāpua ki ai. Ai sopu o tāhu a au. Nga koe kolo e kini. Mea ai heni ai pukapukunga. Kau ngā ai kau ngā o whakapureanga. Ai whai whekau pure. Moi si. Kau ngā te ngihia moi. Whai whekau. Pure wahe ngā kolomutu ha. Ia ui kai ka toi taha ke. Koe nāu ea e pulu. Whakai lai sia. O e whae pitani. Mo ne whae ua. O tō mai ki he whanau. Mo e whanau te mga pulu. Mo e pulu hungani. O whae e pāpita. Me he whanelot. O teo ni mo huru. O whakamangatu e hake lotu. O pita ia e ho maula mahari e mau kore eki. Tāwake na hata mai eki. Sika ni tari lahi ea, sia si, mo konferensi.
Kuna mea e hevi, e whakapoponga e presideni, ka maa siasi, e whakadai, o e whakamano, ki whakatu loto, o whoto ai ka tahane, malo e mautama. O mau lau ka huai, pe mau whietia. O e langi mo nei a, siso kalaisi ko mau komo ui. Amen.
o hange ha mohe honau kotoa. Pongi pongi honau hange ha mukai musie, pongi pongi lanu mata mo tere wawe. E fiafi tu osi hiko e amai. E ko hau hau mau osi ai. E mau mo ta fuua i ho toku tamaki. O ke fotu e mau ngai hia i o auna. O e mau ngai mea fufu i e mama o fofunga. E ko pare ho mau ngai a ho ko tobe i o hou hau. O mau ka osi, o mau ngai ka u, o hangeha karanoa o gulau. Ko ngai au, o mau tau ko e tau e whitunga furu. Te karai o mau mu, e au nai ki e waru mo furu. Te ako koto vigi anga, ko e ongo sia, mo e muna, te o tūsi pawe, te a tau puna. Ko hai o kone iro, ko hou hau hono mamawha. Te koe rai o tukutamaki o tau monge ia. Ako mai ke mau whakofua pe, ko mau ngai aho. Ka mau utu mai halo to koto. Ni liu eiki ko fotu, orolo te ria o kauta mai o iko ki mau toru. Whakamākona ki mau toru kei kumpongi, aki ho arofa. Ke mau mawawa mo fie fia, i o mau ngahi aho kotoa. O mi ha fie fia ke hoa, mo e fuoroa o mau whakawaiwai e awhiona. Ai ngai tau o mau whangai ngai mo e kovi. Ke haho ngā we, ki o kauta mai o iki. Ke aki he nau whanau o rangangi. Io, ke aleki mau toru, ai whakawhofa o iki ko mau otua. Te ai ke tō mau, ke aleki mau toru, e ngau e o mau ni maa. Io ko ngau e o mau ni maa. Ke ke whotu maui. Amen. Thank you.
Iwa kalau mai waktu dia tak ngai iwa mana ko ai sa ni kita kan mo ngui ko bola ono wa ai wa pinto wa fumani ma e faria ka ko en ko foto wa kalai si me pekia ko polo e fa hinga ko mo ke ko me ai ko mai tangata ai mate pea fo mai he tangata hoki ai to tu o te kia io ange to fube ko mate ko to be a kama pe foki e fo mu ha ko to be ya kai ka ika kita ha yo no wa he na ko polo ko kai ko ko ya bina to o ko kai o ka fai mi ha e mai to ki ho ko ai matanga o ka tukuangi e ia e pure anga ki o tua io ki he tamai o ka kua ne whakakaanga e pure ko toa pe mo e tuunga ko toa pe mo e mawa he kua pau pe ke ne hau ka e oua ke ne tuku ai whiri ko toa pe ke no lalo wae ka kua whakakaanga mo e whiri whakamui amate e o kulau nā ne tuku i he lalawa e o nā ai mea katoa pe. Ka e aina i hakaha tene pehe. Koe haa ai anga e whotu o e pekia. Koe haa ai anga o i sino tena o haa mukina o roi. Ai siana tai loto. Nā mea mea ku ke tō e koe, o ku i kai whakamō i hake ia, o ka pau i kai maki. Nā mea ku ke tō, tarai hai, o ku ke tō asino i mea, tene hoko ki ani. Ko a momo i tenga pe, a ui te nai, te a kau te. Kau atu ki ai e he o tua hasino, o whata tau ki hene tūtu ni. Te a ki whahinga tenga tapitaha, ono sino ona. Tala ai o wangataha e kakano ko ta pe. Kai ke o taha e kakano o tangata, kai taha ke e kakano o manu, kai taha ke e kakano o manukuna, kai taha ke e kakano o ika. O wiai foki ai whahinga sino kalang, mo e whahinga sino whakai mamani. Ka utaha ai te unga o whahinga whakalangi, te taha kehe ai te unga o whahinga whakai mamani. O taha ai te unga o la a, te taha ai te unga o mahuna, te taha kehe ai te unga o ngahi whetu io, o ku whai kehe ai te unga o whetu koe, mo e whetu koe. O ku te he, mo e tōtu o e pekia. O ku tō o koto auha, e whotu o koto tai wha auha. O kuto o koto palaku, e whotu o koto teunga ia. O kuto o koto waiwai, e whotu o koto malohi. O kuto o sino whakakakanu, e whotu o sino whakalamari. Ka pau wai ha sino whakakakanu, ka o biai mo ha sino whakalamari. Ange whoki, o mea kotohi, nai hoka ulaki tangata a atama koe kakano mo ui. Nai hoka ai atama ki mo ui, koe lau maari e whakamo ui. Tālai hai o kufufua hoko ai whakalau maari e kai kehe. Koe whakakakano la toki hoko ai whakalau maari e. Koe ulaki tangata, koe tōpo whakai mamani, o ha mea e fupe. O holo ua e tangata, koe tuku whakalangi. I longa pea ianga o mea e funa, te maa uia e whahinga mea e fu. Kai longa pea ianga o e tuku whakalangina, te maa uia e whahinga tuku whakalangi. Te ange o da mau ai imiso e mea e fu, te e whoki, te tau mau ai imisi o e tuku whakalangi. Te
Koe ni pēmea ko tālatu kainga. Kui kai lawa he kakano mo e toto ki hokosi no be ai pure anga o e o tua. Ko ngā hokosi aua ai tae wha auha. E ka tālatu ha misteri. E kai te tau mohi kotoa pe. Ka te tau ririu kotoa pe. Iha fo i mō meniti. Iha fo i kemo pe. I he ifi whakamui o e talupite io. E ifi ai talupite. E ai whakatua ai pekia o tae wha aua. Ka kop tau tonu e ririu. Te mopau ke ai he mea auhani e tae wha auha. Pea ke ai he mea mateni e tae wha mate. Ke ai rewa he mea auhani e tae wha auha. Mo ai he mea mateni e tae wha mate. Pea toki hokosia e whorafora ko ia nei tohi. Ko whongia mate o ririu ko i puna. E mate o whaaho i punana. E mate o whaaho i puna. Ko huhu e mate ko i amahala. Te koe mālo hinga o ea mahara koe lao. Ai whakawetai ki heo tua. E ne tuku mai ki tau i puna i ho tau eki ko si isu kaisi. Ko ea si o kai ngā whaanga. I mau tū mau tai ngāwe. O mau tūpere kina mau ai pe. I he ngāwe ai iki. I ho mau iloni. Koe mea ki he iki. Ko ho mau whaaonga sia. O kui kai koe lau whaanoia. O ko kole ke hufanga i he whakatapu o whaawaki. I he pangai o haa mohe o fo, pia moe lotu. Kai ata mua ki he kauna ngani, ki u whakahopo atu. Ai pio ka alafi o tai mangsa i la iu mataele. I he aho uoua o me tahiwa tolu taha. Nai whanau i ai tae mansa i la iu i he api o auhanga mea i kolovai o ahio si taleki paila. Mo litia tankina ki ioa ahio ko e ongo mātua a eni pui ke fine o vae la vea mata fua tausanga i upolu ka ko tae mansa ko e ofe fini hono whaia o tae ngata ula fua tausanga i upolu mo viliami i la iu o kolomotua mo bea. Ko e ngahi toko ua o tae mansa ko i lai saane finau lilo ka le sita na moe i lai saane vea motulalo tone mo mele ana. Ko hono ongo tonga ane ko viliami loko i la iu mo siaosi fua tausanga i upolo. Nai tuki mo nonofo e i la iu mo tae ki e nao whanau ai mahu inga o e nofo a kāinga. O naohi ai mo haongo foha. Ko ve hala mai le pulete pea mo kolo tau tai iloa kapukawa. Pea o kuo whakatulou te lia na ataki ko hatala ngana ka koe hingoa o tae mansa koe whakamonu o e koloa na e tō me he kakala hingoa o haawaya ko sio siane tae mansa ma atu. Ko e te huhuia o ene afio ko kuini takipō. Pea ko tae mansa ko ia na ane tanu pou a honolanga o e fuafua siasi paka inilani i tongani. Ko e ako a tae mansa na e whakatoka ia i ātaka i lotu o e ako teu a e siasi we siliana i nuku alofa. Pea ne hoko atu ki he kolisi kuini sa alote. I he othi a ene ako, na e ngā ue kotoa a hono ngāhita o te te e tolu ki he pule anga, kai fili e tae mansa ke ne mālolo o tauhi e na ongo mātua,
Mo toka ngai ai foha honotonga anelahi. Aia o tāpua kii e otua o iloa o toketa siaosi leini ilaiu. Hili hata o e tolu nai fie mahu hawhai ako ki apiako teu. Pea kore palei ai pule ako Misa Tomasi ki pule ako e kolisi Queen Salote Miss Rowlands. Aia nane fukotuku ange a tae mansa. Nane whai ako he tau e wha. Pea i he silai a hona whamili fo ou. Mo sione vailala mataele. Na e fili leva e tae mansa. Ke ne tauhi apite mo toka ngai a hona ki whamili. Na tāpua ki naua aki ai whanau e o fulmato. Uluaki siausi leini ilaiu. Iliami whangake mataele. Tupou Sulieti Smith. Mele Vavatau Birch. Sepiuta mataele. Ofa ki vai popua matavesi. Se misi seleti mafi. Sikaleti lolo mataele. Lo pelini soakai uone pekia. Sione papitiso. Lupe mataele taufa. Taufa molitika faiva ilo. Pea mo welinga toni havea. Ka nana toe ohi. Moi whanau e toko o fulu mataha. Aia ko sione lava le ota. Nai iloa ko sione kueli. Sione kafoa kone pekia. Uha one me tuisela mohono whanga tō whawhine. Fine feuiaki he po uli mapa lolo haumono kone pekia. Tā paita mapa lolo. Selu mapa lolo taufa. Lusi ta kama kone pekia. Whaka osimafi kone pekia. Aho le ota. Ongo te hina o sione vailala ko viviri ki po ono mo Leonard Mataele. Whanawa hele ine ko te Vita Langi Junior, Alani Walker, Vatisi Kanongataa, Angahiki Tupou, Kelela Tonga, Kalo Le Ota, Ane Le Ota, Mele Susana Le Ota, Lopeti Ahokava, Willy Ahokava, Te Amo Poasi e Penisa. Oku iai mo makapuna uluaki e tolongofulu maanima, makapuna ua e uofulu maavalu. Moyongo makapuna o whaanga o pekia, ko Pretty Jane, atai mo e manu waianina, mo Anna Rachel Maumi Whaiva Ilu. Ko tae manusa na whakakoloa aki a taleniti koe tui tui. Pea na ane tokoni lahi foki ki he langa whonua. I hono langa hake ai ngai ulupu whakalakalaka ai kakai whewhine a kolomotu a. I he tau e ni mangu furu tupu. Ke hake a kiri ai nau taktaha mo ui. Pea ne paupau foki ki he kautaha ai mātu a mo i kau whai ako PTA. E lau tohi pule anga kolomotu a, mo ngahi kolisi ke. Koe ki whamili o sione wailala mo tae mansa, nai hange koe tohi kolose wahe ua vesi fitu. Na e ata mo langa hake ia kalaisi. Na anau whai totonu ki he tauhi o e nau lotu whamili, he pongpongi mo e fiafi kotoa. O whakatatau ki he himi mo e folofola. I he tohi whakawhia ngai. Na nau tauhi ai ngahi maunga kelesi ki Saione, lau tohi whakasāpate, ako lotu, ako taku, mo i kalasi aho. Ko e vesi folofola manako o tae mansa, na ane fie mau ke whakahekeheka aki, si ene folau me i taini ki i taniti. Ko e same, ni mangufuru maua, ko vesi ono walu. Ai au kupehe hono whakalea. Ka koau,
Teo I he whale o tua o hange ha foi o live laumata. Teo whalala ki he ofa ai o tua o lawi kuonga pia tuputupua. Pea ko ene himi mana ko o nimangi au maa hono. Koe mo ui atai manusa na whakamo oni ki he palo veape vahe tolu taha vesi honga furu ki he tolu taha. Na ane a pongi pongi ke kamata honau aho mo e ki I he lotu. Koe lelei tene whai maana I e ngahi aho kotoa o ene mo ui. Pea teu a mea tokoni a hono whamili o potongi a enau mau anga mo ui ke tofu honaki I whamili mo ena whanau o hi whakatou osi ke malava o fua ai ngahi ka venga ai whamili siasi mo whanua. Pea tui ai teu ngā ko mo wala. Nai whalala kia te ia a hono huse pāniti pea tala monu kia te ia a ene whanau. Ko ene same lau loto, ko same hiva mufuru. Na ane lau ma upe I he lotu whamili kotoa. Pea hange na etali e sihova a ene lotu. Ke ako mai ke ne whakafofua a hono ngahi aho mo ne utu ai haloto o kupoto. Na ane a usia ai makamai le mahu inga o hiva mufuru maa. Whima ngofuru ta'u malo. I he aho tolu taha o me wafe wata. Na I kai ke ne loto ke katoa ngai, ka ne fie mao pe ke whakakakato ai ngahi whakalangilangi ke o tua, whai whekau e potu ngowe, ave ai sila, mo ngahi mea ofa ke kia siasi. I he mahina e taha kua mali watu, na e kamata ke whakatokanga I e whamili ai ki holo I ene tuunga a pongpongi. Mo e lava ai ngahi vesi pe ene ihi I ene wholofola lau loto koe sa me hiva mawhulu. Na ane tala noa ke whakalelei ai api o ene ongo mātu a I talalo sia. Pea a upe ke ene whaapehe ko hai ai kau a ngelo o kukuna holo koe. Pea I he ngahi hoa whaka osi ene mo ui. Na e tala noa mai si ene whanau, me muri, I interneti, o nau whe mahino aki pe, kana I kai ke ui la tai a ene whenga, ke hui, ai ngahi mea kotoa o mama koe ni, kai ata a ene teu ke fu hono kawa I alofi o e tui o e ngahi tui. I he taliui se pitema o e tauni I he wharelot sentuli, na ne tali hono ui, aki ene lau mauloto ai same te au kakato, pea mo himi whange au ono ngofuru. Na o atu ai maika ke ne lea ai, kana I kai ke ne tali. Na ane toki pehe I he osi ai taliwi. Na ane lea aki ai malo hitaha. Mo e le o lahi taha na ane malama. Pea hange o kune whakamo oni ai I he himi ono nge au tono ngofuru mahiwa vesi ono. Koe ha ngawe aula. Koe ha whei lau. Koe ha nai e ka kunga. Mo e ofa e kua lau. I kai ngata I hahiva, fasi, koe leo pe. Atu pe hoto kotoa, sino, loto, lau mali. Pea I he toe hongo fulu, I he walu e fiafi o e tuapule lulu. Ko hono aho, taha, o e mahina taha, o e uafe, uataha, na e tari ko awai, a tai mansa I la yu mataele ki he ui ma oni mo hawa ai o tua mafi. Toka si e maupui o feina tai manusa I alo ofa mo nonga ai o tua mafi.
Au hanga pai o hiki hiki te niti o pai i he mani. Tata moe awhio e tua tai hapai, i o tau roto o tonga. Pane rotu whamanatu. Pane tiami manoa. Pane hake mai e rotu whakaristiane i ki o tau rifunuana. Ataki e whae ki o toka. I whakatata ki tau toru i a maui na wedi. Tai manusa i la iu matai.
Whakatia sina halauri. Whakapatu ignopere Lord Fielaket. Whakapatu ki he whare amatapure. Whakatoa. Whakapenu. Whakapatu ki he pahu. Mai umotua te pe ki he o family. Tabe moe 5,000 se a vai furua hapai. Kau kata i he rakeka tua koe. Kau pure vai furua. E ki he o 5,000. Kali heni. Ki whakakate whakamia e sesi. Whakakate ki whakau marolo, kai ni tāpo o, o tōru tāpe, i ngai whakaka keke, i kau lawa mai, i kau whatahi no kātou ngai, e mo ui, te mo i kuna, ku whai e whita koeni. Whakake whakakonga karearea, whakakate ki Sela, ala Korea, kau kandidate ko tobe, kau patahe, takuat ki kau potungoe, kau mai se kuata, patakuatu faihiva, kau mai kau biva, kau kai nga ofa ko tobe, kau lawa mai ki faihe kai faihe. Ki mo ke hapa tu o fi whakawhonga, me tātai presidente o siasi. Ka mai siasi pe mo konferensi ke whamaro i. Ai ngaue, totoi, rea moui, ai whae whita koini. I roto whare o whamiri, roto whare o siasi. Ia kau ai, kono au ngā ki he ngahe whatongia kotoa o e konferensi. O me pōpō ki ofu. Ki kau ngā mamani, ki ngā kupu, ko toa pēo e whāna, ka kau pēki tongani, ki e whāia ki e tonpuri. Taha e ngā e fua manawa e whāia koe ni, ka hoa e whaifukau, me to tisi vai whanua Amerika. Ki a kua watu ai poko o whā, e te toe, e moi toe ngā e whānau, e mau taka he ngā Konoa muri. O hoko atu pia ai ngā aue. Nai ka mata i ki loto whaia koe ni. I tangata mo ai. Kai tā ke whaia ki wahe mata toro. I e whorofora. O tuku mai pe ia e he pekia. E whaia ki kono maranga. I he tākoeni. Mea ki he pio karafu ngai lau. Mea ki he loto. Maa whana nei whai e whaikausea, me vai whanua hapai. E whamāwo o toa pe ia, koe tau ki maranga ia, kai ki tau whamāwai. Pero kai mau sā matai. Koe te vesi maranga, koe sāme ni mga furu māua, koe vesi maranga. Ka koau te ui he whare koe o tua. O hange hafu o rive lau mata. Te whalala ki he ofa ai o tua. Lau i kuonga. Pētaka. Koe ne himi manako. Koe ni mangea o māhonga. Koe kaweinga maranga. Whaingo fua. Ai whainga tā. Koe sāne ni maua, ko whakapli e sea wha hapai, ko peana peke ai tō kani ilo kei tō mani, nā kore ai e whai whatongia. Ka kānoa pe e sāne, ka whenga pe maua, ko kō pe e whakausia,
e tuku mai e ngahi whamatara mo ngahi whainurino pe tataki ake si tau te whitu i e tohu maruna koe e ngahi tāna ko whitu e sāna. O ko mao atu. Tara pe ia koe. Koe whuronga koe e si koe no whakatau o e tau mawhana. Koe wae ia e tau whuronga. Koe tau whanongo ke ngahi viva. Ka mo ngahi sāna. Ko mao atu whaiiro. E ke kauhiro. Ko mao atu mo e katama koe me kautau aine a whio. Maro mo mai e au ninge mo mahoto e te he weekend. Tau whia e whaire rei o e whiwa. E tānoa koe mo tāma koe po ni io. Te kau tue, te tau mawa, te whono ngahi tere a. Te lanu mata, te no ngahi moho kū. Ngahi kai a ngā o whainga maari ki he kakai ai o. Maro fia e ki koe taha kau mamahi hiwa e si e whanonga waki ki he ngahi hiku le o hiwa maari e kua koni. E sā meni ia koe whai hiwa ato a te vitu. Makatunga e whatu e sā me koe vitu. I he au ange ai foha o ahi mereki ko e taura eiki ko no fuha ko apaya o whakamatara te rita mea whakaloloma o whakamahi na e hoko. Me kai ngai mo mea koe nei aske loku e tau kongfu mani ma kuhi. E mea whakaloloma na e hoko. E koe mea whakaloloma koe na e hoko koe whau mai a te rita. I apiko o taura e ki ai mereki. Nā o mai, nā moni ki kau whono ngā, ko nā kare whoia, ko nā maki e whii kai. Ia nā mai koe ni o kumi mo ui mai ki ate taura e. Tānei taura e ki kuni te aha. Ia tokoni ke ni koe mā te whono. Sai pe nau ki I are ai ka oange mā e whono, nā tokoni mi ai. Ko eke te wita waha mea tau veni. Koe kia mea tau ia hen, koe here tāpe koe a kolai a te aina I whapōngi ati. Aini ka mai moi. Ka koe nau mamahe koe mi ai, ne I tomi ia ko tō eki. Nei, wakai tonu e te mea nai hoko. Pia whokirewa tō eki ia o li pōti kia sau. Ko te vita e, na e whauanga ki akua o e taura eki, ai mereki, pia tokoni ia e taura eki. Rotonga ko ni hola te vita. Te mihi kumi a sau. Turi e tui puke mai e taura eki. Puke mai mo tau taura eki ko toa peo kia tia. Peo ma tau taura eki mo toko wano fumani. Puke mai mo na whaamiri. Mo ki kakai na nau I nopi. Ko di ngoe whai tū na ia e taura eki. E tutu ni rewa e tu I whapong kātoa wina tō. Te kia taha ea he tau wā iskeri. E toa se eunga ke ara te pani ai o tuā mo e kakai ai e ki. Te peanga rewa e sau. Toi, whapong wina tō. Whapong e toi ke ai mereki mono whamiri. Kau taura e ke toko wano fumani. Moiki kakai. Na nau I no. Koe hao peto o tama koe tama koe koe whoka ai mereki o apaiata. Hon apaiata kum ma o te riki. Pane whakamatala mea mea nai. Ne whakaroloma nai. Koe onga koe ki a te rita ki hea rewa e te rita noko moao. Apaiata nofu moao, te ke maru pe hen, te ke hao pe hen, e koe toko taha koe o kukumi ki ho mo ui, koe toko taha ta tau pe o kukumi mai ki e kumo. Ka pau te ke nofu moao, e ta maru mo hao. Whatu ai e taha koe.
whakakaukau te rita, pe he to ek, ta hoi koui, una utuna, whaahi a le. Vesi waki, e tuku mai ai a lea koe. Koe hā, ke pore ai, ki te kou ua whai. Toeki, koe hā, ko ke pore ai, te kou ua ke whai. Moki nau tonu ko toa pou ki a koe i he whaahi ai koui. Koe hā, whai ai e pore. Osko ia, me hangarewa e whaksame ko ni o whakalau te lau mai. Ai ngahi nunua e mui mai he kowi kōwhai. Hā mai he vesi, hono wahu. E tō peherewa e te rita. Kā koau, teu i he whare oi o tuai. O hange hafu o rive lau mata. Teu whalala ki he ofa ai o tua. O lau i puonga pia takata. Patu tāmaki ngai mea koko he ātakai. Me tai wana hangai e te rita tuange mai e vesi ko ni hangai e whakanonga. Apayat. Ngā mea e koko. Koe moa. Te ta nofo he whare o tua. Hange hafu o rive lau mata. Ka koe ta whalala. Koe ta whalala ki he ofa ai o tua. Lau e tua. Peta. Ka tuku mai koe e te rita e whai vesi koe ni. Mahine koe ne whiri a atu. Koe whiri e nia nāne whai. E oi ni i koe ki he, e oi ni i koe ki he, e oi ni i koe, pato peherewa e te rita kapuao. Kapuao. Te uhi whare a osimo. Hange hafu o rive lau mata. Hange hafu o rive lau mata. Uta mahen peme o rive koe ni anau tolu tonga ni. Ka koto o rive e o talanoa ki ai vesi koe ni. O rive koe ia mahino ki la lahi anga. Koe ai hono fua. Koe akau marohi pe hange koe o rive i tonga ni unau lanu mata. Koe fua koe ia aangai ke whaama i he mea whakonu. Ngahi ake lolo. Ka koe lolo koe ia, koe lolo ke mea tokoni. Ka koe lolo koe ia. O kuto e anga te moia ki he maama. E tānoa koe i sori koe a sākara ia koe. Fofo ngai maama koe te mparena. Tua fu orive taha me hepa. Tua fu orive taha me hepa. Hangarewa he lolo koe ia whakatafe mai ni he ongo fu ori. Koe whakatangata ai. Rina e tau ki laini koe he hiu he ongo fu ori ve e ua. Koe lolo koe me he ongo fu ori ve koe ia na whakatafe mai. O ulo le le ia e fofo mai mama a sesi. Ako nurea rea e moni toni he. Ongo fu ori ve koe ia koe kure a ngā me sesi. Koe o li vei e ngau tānoa ki ai ai vesi koe. Te unofo au i e whare o tua. Tu pega e whiri tawataine ka kaipe te ngau nofo i whiria. Te unofo au he whare o tua. Pega unofo vai he whare o tua. Te whangea hafu o rive rau mata. Sambe ua fitu vesi wha. Ko koe mea si hova. Mea pe tak. Ko ia pē te ukumi ki ai. Ke unofo i he whare o Sihova. I he aho kotoa pē o e ki mungi. Ke siofi ai whakaofa o e ki ngou whakalau lotu i hono parasi. I whiri ia nei whai.
Whakanau ki he whamatara wane te o ka aki koe whanau tuko na toro e ngā whitu. Koe whamiri, whanau ki he pio ka aki. Ki he ngā i whitu asi me ai tuku ana. Pe tau whakakau kaupe, he whiwhine monu ia, wene whakawhetau kawaki mone whelala me, te mga hitunga whare i loa konua. Te koe whanau kuna mawhola he koro pe, whainga maari e ngā hitunga whare mona. Ani tāna re mai ke e whanau mo mga kuna. Ka ea aho, tu whoroforo ane whakaheke heka aki au. Ka wau. Ka tenga kare, ka wau. Te ui whare o si. Te au hangere wau ia tafu. O rire lau mai. O rire kua. O rire maukui. Hea ui ngā. Ko ui he whare hei o singo wā. Monu i ara mai tangata koe ke kai whau he whakaukau e whakatoa mate. Tuhu he hawa kau whai kowi pe nofo e nofo anga haa manuki. Ka koe lawa si hoa hono manako. Io i he lao o nao ne whakalauloto ai he aha moiko. Tene hange ia haku a kau. O ride o tau tāno. Hange ia haku a kau kua tūk he vee vai. O kune fua i hono tō kai. Kono lau ke mai. Te leo mo koe haa kune whai. O kune monu ia. Leo mo koe haa kune whai. O kune monu ia koe. Koe fuko o ribe ni lau mata. Nofo i whai siko. Lawe toke loto whai kausea. I whanga ko alu whaki. O mone pe auri. O mai loto whina kepa. O tō kone vai ma ki iti pai ki whanga ko alu whaki. Ko lawe pe ari e taimi ko tō peu te whanonga me ai ki tunga whare mātua. O asi mao pe ai whine eiki koe. Te au ilo pe ai o nau fuwa awhina. Ka kau hifo ko mātoro ria raene mau taimi takai atu motu pe au mai peo ngā ue lolo ria. Si he taimi ke fōu mai ai ki he korona. O fia ilo au ria. Tu makere mai ai hei ki pēse whakamagapuna o mo sese ria mu tau ko whai whai uri. I koeno ku pekia a taupanga api. Mansa. Kaya ki tala noa te o mai. O rin ko au te whai ai whamanga. Tua e kero o topu whai mo ea mea koe nina ni aki. Ka pau te whanga whamanga o mai se tuata e mea koe na whanga o mai. Te tau lue pe tau tori a eni ki ai fia. Ai maa whana no e ki whanau. Ka mata pe mea te ngau toru mongu na blala hi. Lere mai e wa mai ki toko. Aki nau toru ko toa pe. Nei fōu ki e aki. Ai mea na nau ilo ai. Ai mea kone ne whamatala ki ai ki o karafi. Papa e whanau e ia ko toko furu tupu. Ka te o mai e whanau o ia o toko furu tupu. Pea lau tareva ai nofo koe e ki whabiri koe. Okay. Te whine ni ena ni hana ia te kamu te waka nofo ma. Te hanga mai nau whelongo ake mo ia. E taimi koe na e whie maua e lou reni. E tarangi he kure aha te u. Aro kuri mai a taimani sa ke o mai o tokoni ka kore te waka te. Kona e te hei e a hana mi hao kume sine e ki. Ke aruanga tokoni mana tau e a nofo ma uu ko skotuko. He mahino no mawhai, tono ui, he le whawhainga maari no loto whana. Ki miniti na
tu ai mo sia ai tu ai me vai mafanga mai e na kononga mai me wa na tupu whakataha hake mo ki whohao ai mansano o wailala. O spe tau e tako na toi whoka ki taimi kona na nofo ai. Ma whainga maari e loto whare koe. Ia mo e whakawhata e whae o whoko. Ke inase. Inase e tope. Hea mo si. Tamu koe raro e tua hea. Tiu tara e koe se ato. Tamu ko whaamiria vai raro. Koe nao mai pa mahino rewa ka teo. Ka koe whanonga mai koe e kau wawa un koe ki hei. Koe nang taupe. Si whaamiri koe no vai raro. Koe nang taupe ki wawa. Tau whega ni so. I whae koe. Nā he hanga tātani me reki. Tau whega ki ai. He uefi o rile lani mata. Oku fua, oku tou, oku whainga maari. He tau malu malu ai. He tau maku kakoni. He tala loto ia o whae. He tala loto ia o whae da me he kaunga api. He mea na nau mamata ki ai. He mea na nau inasi ai. He toia te ki pēsi. Mā lo e maku ongo re re. O kou mā whana au re lau. O mō tala loto. He mahino ki a te auto ngai. Tala au sina. Whekau aku mo ui. Mo ngā ue e whae. I o lawa au whakatala. Tako uat bea e au whaho koe pōpua. Egi whana au. Ofa te lehi o kaunga api. Ia te mō tolu loto whare tonu peki. Koe ngahi fia, koe ngahi maa whana, koe tuku mai, whai kausi a, moku nau tolu. Nai mako whainga maari e. Ki he whae koe. Tan whaketaka koe toa e pe. Whire e sāme koe. Whire e sāme. Neongo ngahi whainga taka hoki ki ātakai. Peneongo na e ngahi pōre o mo ui. He ne whau whamiri mai koe ni pe hao nofo mai ki whaitu koe. Ai whaka mea whainga fua e tau wā nofo mai ki e tōro koe ni. Kai mano e ngā ne te whoke rea ene ai ki whaitu koe. Kai ki mau re e au koe hae hunga ne ai ai ki ai. Au tau whia weka tau mai ka tau ni e whare roto koe ni. E whamanatu e rei ai, e mahu ingo ta guai mo tau whanga, whamanatu ai, e tari le rei, e lot kosperi. Whamaro atu, no pere, tu whaharo le rei, mo whou mai ai, e tari le rei ai, e lotu, i e koro ai kini. Tau whawhetake toa pe ki e. Te koe whiri ana e whai. Ka nanga me whakatata ai ki tau tōru. Nofu ki e whare. Whare o blahi, whare o whainga maari e. Whorofora na whai e sisu. Ape u tamai, lahi ngahi ku whora. Ki tau hāka tau peti. E tau nofu ni e whare ko iate, tau talaloto whakatata ai te muisāna. Dai tōpiri mai e lere mo e aho whai hoku ngahi aho kotoa. E koe nofo e whare o siroba e whai peo rau kua. Ka reinga e whaoha, whaingo fua ai whainga tā. O karongi e tala noa o e ātakai koe, na e ngāu e mui e kaunanga koe ki tamaya na e whaingo fua. Tamaya kono ki loto whare pe utoanga ki ai. Koe si kakaina e uma mai. Ono whamiri o ona i e whamiri o noko se pāni. Nā tōru i tōngani, mok nā tōru nei lava mai, e mei toke lau. Pore lahi, ki e hui e kaunanga. Kana e ha. E whainga mai.
Monu ia e kakai o apasia ki a siwa. Koe waifi ko hange ha. Mai ne fai fua. Koe whanau hange ha. Ori de tatakai ki ene te pire. Nau koe hau nau whai nau. Monu ia pe. Mui mai e tāpot. Whai ngā maari e whafua he e ki. Aki ngā au e whai, kono tane niti e koe tui tui. Au ngā ki he langa whanua, au ngā ki he kau ngā api, au ngā ki he koro. Ia whai ngā maari e te ia, e tau di aki, a e tango. E kai koha loto whare nei, tu maari. Kana e whai mo fua pe. Kene tau ia ke le rei, e whakoroa ke e ki. E ngā i pore na e fō mai. Ka mu wakai ane ke ne tanga loto ne lawe ki ai o kara. Tanga loto ia, mamata ia ke he whepuna kaki horo ai kau ānero. Koe mea bea te tau mamata ki ai i he whare o tua. Koe mea bea nei mamata ki ai e palofita ko aisia. Tau maunga ke nofo i whare o tua. Te tau mamata ai ki he ngāhi nau nau. O i tani. Tau nofo whare karaku pe tau toro, te tau nofo pe ngai se i tuke he ke. Koe harai a ke tau mamata ki ha āngero. Ka pau koe tau nofo o pe, koe tau āru pe o nofo atu. Pe hai ki lalanga, pe hai ki kokoranga, pa tau fie ai, pa tau hoko to e tau tānoa, tuku hake, tuku ifoe. Hei kai ke tau mamatai ki haka wānero. Tai mansa, kāpu au. Te nofo, i whare koe. Te mamatai, i e ngāhi nau o lotohani. Te lea e ne mamata ki ai, i ngai kāpu whausas. No himi mana ko, i tau himi tuku. Ni mangi au maa. Monu e, ka kua monu, e tau mapa i kua. Apa iata, ta hora horo pe tau. O ki turi mai e whirika te tau. Ka ko tau, o ka monu i. E ki ofa, me tari e tau o tu. Kau e tau mai mea. Nā ta mamai whahagi o tua. Haru atu te kama, te kau e tau. Ia ki e gisi o ngai fu mo ua, te ne ala pe o hiki piri whakiro. Te ne toho pe ke ofa. Au pe no mama. Tu tau noi o malo. Tu whainga fua. Hei whainga tāra. Toka kai mansa. Rai uma tai. E nono. Ka po fie mari ai e fi. E meno. Ni mangia o maano e himi, ka hai himi e manako ai pikia, o hea ki tau hiwa. Manu e, ta kua manu, ki tau maha wai ki taupa, ki tāri tau rotu, kau e tau mea toa, wai o tau mamahi, ka hāki o tua, ka wāki o te taki, ki te tau na kua.
ai mamapa e mui.
Thank you.